Ene nthĩ kĩsionĩ kya Muoni, wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti yĩkĩĩthye nĩyaĩlya sivitalĩ mũnini wa Muoni kana wa Muono kwa kũĩkĩĩthya kana ũvonge wa kũtethekea aamwaitũ nĩwambĩĩa ũthũkũma. Maiweta ũvonge ũũ ta wakwamie o ĩvinda ya mbee ya ũtongoi wa Ngavana Julius Malombe. Nĩmaweta kana ũvonge ũũ waseũvw'a aamwaitũ ta makatetheka vanene kwa oyu mailasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti, na mũno ĩvinda ya kũthyũmũa. Lina Mũsangi na livoti ĩno kwa wĩthĩano. Ũneena na kameme kaa, mũtongoi ũsu nĩ mũtongoi wa mũika kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũlya ĩngĩ sivitalĩ ũũ ũvikie na kwĩyĩwa. Kwĩsĩla mũno mũno ministry ya health, ĩla ambapo kina CEO Musyoka na kina CEO Kamba manekie some changes vaa Mwingĩ na twona ũvandĩlĩku. Na nĩtũkwona andũ oyu mathũkũmĩtwe nesa kana mwasya ata? Na pia nĩtũkwona ũthũkũmi ũsu wĩ mũlainĩsye nesa mpaka katika dispensary ila syĩ kũno ground level. Kĩla tũkwenda ũmakũlya pia mendee na kũmanza budget matũseũvye ta sivitalĩ tena ya vano Muono dispensary, wĩsa kwĩthĩa meka fencing, na pia the maternity wing ĩla ĩvu nĩ kũthũkũma. Tyo w'o? Wĩsa kwĩthĩla amwaitũ ma vano ti lazima makathi ũthũmũa Mwingĩ, nũndũ kuma vaa Muono kũthi Mwingĩ vena mbiti some kilometers. Wĩsa kwĩthĩa matetheka. Lakini vau manekie ũvoo wa Mwingĩ, nĩmanakũnie mũseo. Nĩmaweta ta wĩna wĩkwatyo kana o mĩtũkĩ sivitalĩ ũũ nũũthi kwaĩlw'a. Nĩtũneewie mũyo mũno nĩ ngavana witũ atũngwa vo ĩngĩ, na twĩw'a mũyo nũndũ twĩna wĩkwatyo sivitalĩ witũ wa Muono nũkũendeea nesa, na maternity ĩla wakĩte vala watilie no vo ĩũngamĩtw'e. Na twenda vala watilie endeesye, na otũminũkĩlĩsya, na otwetee manasi ala meũtũthũmũsya kũthi Mwingĩ, ĩla nĩ savalĩ ndaasa. O ta ũu nĩmakũlya silikalĩ ĩĩ o vamwe na ĩla ya katĩ yĩkĩĩthye kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ nĩmaseũvw'a, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya mbuanĩ. Na ta nĩ mwana youth, nĩ ndeleva, na nĩthĩnaa mũno ĩvindanĩ ya mbuanĩ. Ta yu twendete ĩvinda ya mbua. Lelũ wa kuma Mbamoke kũka mpaka Nyanya kwĩsĩla Kĩvũĩ Muono, wĩthĩaa mathĩna maingĩ mũno. Na ve siasa syendee sya ũvwana atongoi, sya ũvwa ngavana, na ngavana nĩtũkũkũlya. O na w'o mũndũ ũkũvwa ũtũthũkũme, tondũ twosakũie, na ũndũ watũthũkũmĩte ĩla ĩngĩ, ithyĩ twenda ũthũkũmu. Ũtũthovesye lelũ, sivitalĩ sitũ syĩthĩe syĩ nzeo, na ũkweka na mũndũ ũkũvwa. Na ve mũndũ ngũweta, kĩla kĩvata mũkua, na maũvwana, mwenda ũthũkũmwa kana mwasya ata? Ithyĩ ngavana twenda ũtũthoesye mũno lelũ ũsu, na ve lelũ ũngĩ ũthaa umĩte vaa Langunĩ, ũkesĩla Kawala, mpaka Nyanya, bado lelũ ũsu ndũsovaswa. Na nĩ na around myaka 4 ũtee ũsovwa. Na w'o ũthĩa lelũ ũsu twasũvĩwa, kana mwasya ata? Na ve ũsĩ mũno ũtũthĩnasya sana sana mbua yauwa vaa wĩtawa Mwanya. Na ngavana ĩla ĩngĩ waĩ vo, watwathĩte, ũkatũsovesya w'o. Na twĩ na wĩkwatyo. Ĩla waĩ na Nyanya ũtwĩtye kura, ũnatwĩie nũtũsyaĩsya vandũ vau. Kwoou wĩkĩe vitii mũno ũtũsũvĩe vandũ vau. Nyanya Tungai, ĩsu ĩmanja nzĩa ĩlũmĩte one constituency to another, ĩmanja nĩ ya kera. Kwoou pia MP, badala ya kwambĩĩa ũvũa ngavana, aĩle kwĩthĩla alokĩtĩte mbesa sya sovya nzĩa ĩno. Nũndũ nzĩa ĩsu nthũku mũno, na ti ĩvinda ya vũe ngavana akwasya ngavana kakinye Mwingĩ. Aĩle ũsovya vala ũkũsovya, nake ngavana nake ateko vasovya vala ũkũsovya. Ta twĩkĩe kĩo kya Mwanya, na kũndũ kũtwesĩle kwĩsa kwĩana pia kwasovangwa. Kana mwasya ata? Kau twendete mbuanĩ wĩthĩla andũ motia ngalĩ Mbamoke. So siasa sya kwasya twĩkwenda ngavana, twĩkwenda kyaũ. Isu makũnĩae kũya Mwingĩ kana naku. Kana mũsyĩ kwa mũndũ. Ĩĩ, lakini mekete vano. Aya ndũitwalea na siasa sya mũthemba ũsu. Twenda ũthũkũmwa. Nĩ ũkũlyo kwĩ mũvĩa wa ũiiti ungu wa ũtongoi wake Julius Makau Malombe mavikie kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaĩlangwa na mũno isio sya ndũanĩ. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.